Ühendkuningriigi politsei tahab selle naise arreteerida, sest nad peavad teda ühiskonnale väga suureks ohuks, mu sõbrad. Ja kas te suudate ette kujutada, millest see naine räägib? Mis teeb temast kellegi, keda nad nii väga kardavad, et ähvardavad ta puhkusel olles arreteerida? Ma mõtlen, te ei imesta, kui kuulete, et tal on jultumust, häbematust, enesekindlust rääkida avalikult islamist. Pole veel hilja issam meie klassiruumidest välja viia. Pole veel hilja islam sellest hoonest välja viia. Pole veel hilja islam igast ametlikust kontorist selles riigis välja viia. Ja asi pole ainult selles, et pole veel hilja. See on täiesti hädavajalik. Kui me tahame seda riiki päästa, me peame islami eemaldama idast võimupositsioonist. Nii et sa võid mõista, kuidas seda võis pidada veidi vastuoluliseks. Aga mida ma seal näen, on enesekindel naine, kes väljendab oma veendumusi. Sest me oleme juba analüüsinud ja jõudnud järeldusele, et islamiseerumine on tegelikult poliitiline üksus, mis püüab võimu haarata, kuid maskeerib end religiooniks. Ja seega loomulikult, kui sa kuuled kedagi niimoodi religiooni vastu sõna võtmas, kõlab see rassistlikult. Aga kui sa mõistad, mis on islamiseerumise plaan, siis kõlab see tegelikult üsna loogiliselt. Kaitse oma riiki sissetungijate eest. Ma mõtlen, vau, mõistus on pahviks löödud. Kuid kahjuks solvab see, et see naine on valmis oma arvamust nii selgelt välja ütlema. Inglismaa, pisikes, tillukes politseid, kes kardavad väga, kui keegi ütleb midagi natukenegi vastuolulist, sest siis võivad nad oma võimu kaotada. See on neile kuldvaagnal üle antud miljonite islamistide poolt, kes on nende riiki imbunud. See on korrumpeerunud ja probleemne. Ja nüüd ähvardavad nad teda arreteerida. See ei ole liialdus. Vaatame tema videot ja vastust. Okei. Ja kuulge, lihtsalt kõik peaksid teadma, et me teame seda naist kuskilt. Ja kohe saate teada, kust. Tere head pärastlõunat. Minu nimi on Kelly J. Keen. Olen salvestanud viimase politsei kontakti. See on vist juba 5. kord, kui politsei on minuga ühendust võtnud sõnade pärast, mida olen öelnud või millegi pärast, mis pole üldse kuritegu. Igatahes, kui te kuulate selle kõne salvestist, pidage meeles, et samal ajal vabastatakse vägivaldseid ja seksuaalselt vägivaldseid kurjategijaid. Süüdimõistetud kurjategijaid vabastatakse meie vanglatest, sest need on täis. Nii et ma loodan, et teile meeldib see. See on Metropolitan Police. Nad on täiesti hullud. Jah, nad on natuke hullud. Nüüd kuuleme kohe meie salvestist. Aga kas te teate, kes on Kelly J. Kelly J. Keen? Kas te mäletate seda imelist videot, millest me ammu rääkisime? Knowing you believe the lie, that inclusion was everybody's friend. When the truth now we all know, that was the beginning of the end. You didn't fight back, you failed to resist, and now the country is under their fist. No sun, no fun, no sky. All the music now must die. No more thinking thoughts, shatter your council, schools and courts. Welcome to Britain under the brand new caliphate. Enam ei ole vaba. Cover your face, your hair, your feet. You're now enslaved in a British caliphate. Don't you love the British caliphate? Nii et tema on see geenius, kes selle video taga on, mis mulle ilmselgelt väga meeldib. Ma arvan, et see on nii mõjuv viis sõnumi edastamiseks ja Kelly pole kunagi olnud keegi, kes tagasi hoiaks. Ta oli seotud ka selle videoga, mida sa võisid näha, rääkisime sellest ka siin, kus ta rääkis inimestele tänaval, et tema arvates ei peaks neil olema õigust religioosselt kummardada, sest see on domineerimise märk. Igatahes ta ei karda oma poliitilisi arvamusi välja öelda ja see ongi see, mis mulle tema ja kõige selle juures, mida ta teeb, tõeliselt meeldib. CPS on moslemi võrgustiku probleem. Mis probleem on CPS-iga? Ta räägib nendest probleemidest ikka ja jälle ning toob need tõesti meie teadlikkuse esiplaanile. Ja Inglismaa politsei kardab seda tõesti väga palju. Me elame ajal, kus millestki rääkimine on alati hullem
kui tegelik asi, eks. Ta ütleb avalikult, ma usun, et siin on tõeline probleem, ma tahan oma linna kaitsta, ma tahan midagi ette võtta, ma tahan oma riiki kaitsta, ma näen, mis juhtub riikidega, kus islami ülevõtmine on lubatud, ma ei ole nõus, et see juhtuks Ühendkuningriigis. Ja politsei reageerib sellele nii, ta arreteeritakse või teda ähvardatakse arreteerimisega. See on ausalt öeldes täiesti hullumeelne. See on lihtsalt hullumeelne, eks. Ja seega ei ole ta inimene, keda nad suudaksid vaikima sundida ja neile see ei meeldi. Neile ei meeldi naine, kes on valmis tegelikult välja ütlema. Neile ei meeldi mees, kes on valmis välja ütlema. Neile ei meeldi keegi, kes on valmis välja ütlema ja näitama, et nad on lihtsalt sissetungijate lubajad. Sest päeva lõpuks on see massiline reetmine ja ma tõesti tunnen väga tugevalt, et tuleb aeg, mil kõiki, kes olid seotud selle sissetungi ja ülevõtmise lubamisega, nähakse täpselt samamoodi nagu neid, kes vanasti ühiskondi reetsid. Teate küll neid lugusid sõjakangelastest ja siis sellest inimesest, reeturist. Just selliseks need inimesed on muutunud. Politsei, valitsus, nad on muutunud meie ühiskonna reeturiteks ja tema toob selle välja. Ja neile ei meeldi see tema juures. Ma mõtlen, kas sa oled üllatunud? Neile lihtsalt ei meeldi see eriti. Ja ta kirjutab siin, et ära jaga seda postitust, sest Metropolitan Police võib soovida sinuga rääkida. Ta räägib sellest, kuidas ta reisib ringi, on puhkusel ja et midagi peab muutuma, sest nad on tõesti siiralt huvitatud tema arreteerimisest selle eest, et ta julgeb avalikult sõna võtta. Me peame eemaldama islami igast võimupositsioonist. Nüüd, 3 kuud hiljem, see kõne, need täpsed sõnad olid lihtsalt liiga võimsad. Liiga veenvad. Nii veenvad, et Kelly J. Keane on nüüd arreteerimise ohus, kuna Khani Metropolitan Police sepistab koos CPS-iga plaani kasutada neid sõnu tema trellide taha saatmiseks. Ma olen salvestanud viimase politsei kontakti. See on vist juba minu 5. kord, kui politsei on minuga ühendust võtnud sõnade pärast, mida ma olen öelnud, või millegi pärast, mis tegelikult pole üldse kuritegu. Esimene neist on seotud meie kirjaga ja seetõttu sooviksime teid kutsuda vabatahtlikule küsitlusele 2 eralduurimise raames. See toimuks Londoni politseijaoskonnas ja võtaks veidi aega. Palun. Mille jaoks? Need 2 süüdistust pärinevad sinu United Kingdom rallilt. On esitatud kaebus sinu kõne kohta, eriti selle osa kohta, kus ütlesid, et peame islami eemaldama meie klassiruumidest. Ei ole veel hilja islam sellest hoonest välja saada. Ei ole veel hilja islam igast ametiasutusest selles riigis välja saada. Ja veelgi enam, on juba liiga hilja. Ei ole veel hilja tegelikult. Kui tahame seda riiki päästa, peame islami igast kohast eemaldama. Olgu. Ma loodan, et nad esitavad väljakutse, ausalt öeldes. Ja lisame sina selle oma võitleksid. kursusele. Sina Ja muidugi. võitleksid. Hoiatus. Jah, muidugi. Ma ei võtaks kunagi hoiatust vastu. Sul on tunne, et Jaa. nad ei peatu. Kas nad ei lõpeta enne, kui su vabadus, su õigused on ära võetud? Ja sa oled ema, sa oled abikaasa. Kuidas see sind isiklikul tasandil mõjutab? Isiklikul tasandil tunnen, et me peame selle viima loogilise lõpuni, et oma seisukohta näidata. Loomulikult ma ei taha vanglasse minna. Keegi ei taha vanglasse minna. Ma ei taha tingimata kohtus olla, aga kui see on vajalik, et inimesed lõpuks ärkaksid ja mõistaksid, mis selles riigis toimub. Eri huvirühmad, kellel on politsei toetus ja kelle juttu politsei leebelt kuulab, nagu kogukonna liidrite oma. Siis olgu nii. Ma olen alati öelnud, et olen valmis tegema kõik, mis vaja, et kõik saaksid aru, et on olemas mehed, kes lähevad naiste ruumidesse ja et me teeme lastele lihtsalt jälkusi puberteediblokaatorite ja vastassoo hormoonidega. Nii et võib-olla ongi seda vaja. Kas see hirmutab mind? Ei, mitte eriti. Kas ma arvan, et midagi peab muutuma? Jah. Kas on okei, kui see juhtub minuga? Noh, jah, kui mitte mina, siis kes? Noh, siis peabki see olema mina. Ma mõtlen, milline enesekindlus on sellisel naisel, kes on valmis ütlema, jah, ma olen ema, aga kui nad mind lõpuks arreteerivad, siis olgu nii. Viime selle kohtusse, paneme kõik sellest rääkima, viime selle arutelu tänavale. Just sellist enesekindlust ongi vaja, et üha rohkem inimesi Ühendkuningriigis tunneks end mugavalt, sest nad loodavad sellele, et oled valmis midagi ütlema seni, kuni sinuga midagi ei juhtu. Ja just sellele, et sinuga midagi ei juhtu, nad täpselt panustavadki. Nad maandavad riske. Nad mängivad kindla peale, sest teavad, et sa ei ole tegelikult valmis oma pead pakule panema.
Seega piisab neil vaid sellest, kui nad tekitavad piisavat survet, et sul oleks hirm midagi öelda ja nad saavad kõik vait hoida. Aga mida rohkem inimesi astub välja ja ütleb, see on täiesti absurdne, me räägime sellest edasi, arreteerige meid, tehke mis tahate, me teeme sellest suure kära. Mida rohkem see hirm midagi öelda, hakkab hajuma. Ja just sellepärast on inimesed nagu Kelly nii uskumatult olulised. Jah, ta ütleb vastuolulisi asju, võib-olla sa ei nõustu nendega täielikult, aga see, et ta on valmis ütlema, vaadake, see ongi nende täpne taktika, nad üritavad meid hirmutada. Mina ei karda seda. Ma astun julgelt välja ja kui vaja, siis olen selle asja nägu. Nad võivad mind arreteerida. Me ei lõpeta enne, kui kõik mõistavad probleeme, mille vastu me seisame. Just sellist julgust on vaja, et nende probleemidega päriselt tegeleda. Sest kui sul ei ole inimesi, kellel on selline julgus ja kes on valmis ka arreteerimiseks, siis on tulemuseks ühiskond, mida hoitakse vait. Kõik jäävad alandlikuks. Ja alandlikud inimesed on väga kergesti vallutatavad. Aitäh, et sellele tähelepanu pöörasite.